Tuni pen ka gen nop message ahih leh Pasian gam nam nih thu gen nuam in ah, ahi zongin ah nidang ciang hun i ngah leh gen ning. Tuni in Kha Siangtho in ah hong lawn kei khat a suah kei leh zong gen lo ding ci a, tunai Kha Siangtho hong lawnna khat pen Topa Kha Siangtho lah danin tawmtawm in hong gen to ning maw. Pasian i hong thukimpih ciangciang gen ning ei. Praise the Lord. Kha Siangtho pen thupi mahmah hi. Kha Siangtho lo tawh ei pen nungta thei lo. Gam tawh gen leng Kha Siangtho pen governor hi. Oklahoma State governor pa i theih loin nang pen federal ah kah thei lo hi teh. Tulaitak represent i puak ahi congressman te, senator te pen ei tanga kipuak ahi. Tua pen kuan a theihpih kei leh pai thei lo hiam cih leh Oklahoma governor ten a theih kei leh pai thei lo hi amau. Tuate i sign thuna bek tawh pai khawm om ahi ve. Tua hi ciah vantung tawh kisai, Pasian thu tawh kisai pen Kha Siangtho pen a governor hi. Jesu ngiat in tua pen a nungzuite kiang a meihset ngiat ahi aw Lai Siangtho sungah. Johan a lian 14 sungah. Tua ahih manin thupi mahmah. Tua hi ciangah Kha Siangtho ahih manin ah, tunin tua Kha Siangtho in hong lawn leh amah siangtho lua hi ciah i nuntakna kikhel mawk hi. Halleluiah. Hih la khat sa dih ni, hong siangthosak in ci. Na lungsim takpi uh tawh na sa unla, Topan tua bang na sak sungin ah na sungah sianthona khelnapi khat hong pia ding hi. Amen. Hong siangthosak in, hong siangthosak in, Kha Siangtho, hong siangthosak in. Ngai diak in, na khe pum kong tun dong, Kha Siangtho aw, hong siangthosak in. Sa lai ni, Kha Siangtho sam ni. Siangthosak in, hong siangthosak in, Kha Siangtho, hong siangthosak in. Ngai diak in, na khe pum kong tun dong, Kha Siangtho, hong siangthosak in. Nu Khek, i tanu min bang ahi? I nungaknu min? Julie. Julie maw? Julie, come up here. Thu ngetsak nuam ing ei. Topa Kha Siangtho ama sungah om ahi ve. Halleluiah. Ora na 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 la pa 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 ka shi ka ra ma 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 ma. Topa na tanu sungah om Kha Siangtho. Lawng un, a lawng nuamte lawng un, Topa Kha Siangtho in. I tanu Julie tungah Kha Siangtho meikuang om maw? Datlaih bangin kidatlaih thei hi te maw? Kha Siangtho meikuang om maw kai? Pasian pen siangtho taktak hi. Hong sukkhak le i nuntakna i khantawn ah kikhel lian hi. Topa tung lungdam ko ni. Halleluiah, halleluiah. Praise the Lord, praise the Lord. Topa aw, na hihna kote nong musak hi. Kote nong telsak hi. Haraka shika rama heke. Kha Siangtho aw, ko na tate ka vekpi un tuni-in, aw, kha tawh kidim, nangma lawnna ngahsa nong ciahsak ngiat ta in. Amen. Horaka sheka rama ma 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 ma. Jesu min tawh thu kong ngen uh a, kong ki-ap ngiat uh hi. Amen. Halleluiah, halleluiah. Thank you, thank you. Thank you. A mun ah na paipih vo khat in ah. Kisheka ra pa pa. Khah kei leng kiom thei nawn lo hi. Khauh lua mahmah ta maw? Topa in tunin na lamdang sem hi. Pawlpi mite pawlkhat tawh Asbury kha khanlawhna en ding ci-in ah lunggulh lua ngiat a pai. Pai in ah lut kha lo ding cih pen kithei khin. Vaiba zong at khin kai ve maw, 15 pan, 16 pan 25 ciang mawte. Tua kikal sung bek kilut thei ci. Theihsa pai ahi hang, ka lungsim ah bang lunggulh ka hiam cih leh, kha Pentecost ni-in kha a kibuak dingin Jesu in na omna pohpoh ah hong bua ning ci lo mawk hi. Om nading, a kikholhkhop nading, a pai nading mun a tihciah leisa tawh gen ngiat mawk Jesu. Tua tengah na ngak un ci mawk ahi ve. A thupi dan maw? Tua hi ciangah Topa, ken tun ka lutkhak loh hang a campus ngiat ka khe tawh sik nuam ing. Kha Siangtho aw, kei nong hilhna thu khat teitei ka tungah hong gen in. Na deih om kei leh, na deih loh om leh hong gen in. Nong thuhilh bangmang dingin hong pai ing ci-a ki-ap in. Pawlkhat pai ngeingai kai ve vua. A khua uh pen mi 6000 bek pha hi. 6000 i cih pen Tulsa a Zomi om sang tawmzaw hi ve. A khuazang buppi uh a 6000 bek pha. Tua 6000 bek pha pen USA gamah khualian tampi tak om a, khuahoih tampi tak om a, a khuasung mawtaw tawh ka lut uh takteh lawmte mel ciammuihna in ah kin gamlak pai hi a ngei maw, khuata tungta ngei maw, country side a cihcih hi ei maw, kici ngei ngan zong hi takpi e maw. Lam neu nono kitawn in ah kipai in, ka lungsim khat ah tua lian laitakin a khuasung uh a kilutlut laitakin, cih lian khat ka sungah dena a lamdang mahmah Pasian a bang hiam theih lo, cih lian ka sungah om cidam. Tua pen computer software, ai kia computer memory khat hong kithun lian tawh kibang mawk e. Ka ngaihsutna bangteng pai datdat hiam cih leh, bang hang Kha Siangtho, Kha Siangtho pen en i gen takteh a utna peuh ah na sem ci. Tua hi leh a utna peuh ah na sem leh a utna koi teng hiam hi zaw hi ve. I kan ding. Kha Siangtho a ututna na sem thei hi. Mani a ututna koi teng hiam hi zaw hi ve. Praise the Lord. Hallelujah. USA gamah Pasian biakpiakna kha tawh ei bek hi lo, pawlpi tampi tak leitung bupah a kinei ziahziah lei a kituana, ko amah man pen a kici tek a kibia hi. Kei biakna mah khauh pen a kici tek hi. Ahi hang Kha Siangtho tua hong pai lo mawk hi. A lamdang dan. Kha Siangtho pen nunnem kha hi. Jesu in a nungzuite kiangah, Johan a lian 14, kei pai kei leng tua kha pen pai thei lo ding. Tua Pasian kha pen bang kha hiam cih leh a siangtho kha hi cin meisen mawk hi. Kha pen a nin zong tampi tak om ahih cianga Jesu in tua kha pen a siangtho kha hi ci ngiat hi. Tua ahih manin tua kha hong pai theih nading kei ka va pai loh phamawh hi, kei va ciah ding hi ci mawk hi. Tua Kha Siangtho pen bangzah dongin nunnem a, bangte a ut hiam cih leh lungsim siangthote kiangah ut hi. Amen. Topa in tua khua ka lut uh takteh ka lungsim ah bang danin hong kilaklak hiam, hong paipai mawk hiam cih leh Jesu suah nading tawh hong gen mawk hi ve. Jesu nangawn a suah takteh numei khempeuh sungah ut vet lo hi. I sim kha ngei a Lai Siangtho. Kua sung pan suak cih leh nungak siangtho sung pan ci bek ahi aw. Halleluiah. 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 Nungak siangtho a teel Pasian hi. En a uttutna suak ding hong sa hiam Pasian? Hi dek lo Topa pen. Bang hang? Pasian ngiat pen vantungmi seraphim a kici kha guk neite in um cih kuama suk theih loh dinga, um cih a kha nih tawh a maituam, a kha nih tawh a kheu tuam tawh pen Isaiah a lian 6na sung om hi. A kha nih tawh lengin a kimkot ah siangtho, siangtho, siangtho hi ci bek mawk uh hi ve. A dang peuhmah phatkhuan om lo. A sianthona pulak Pasian vanglian luai mawk hi tua sianthona pulak uh teh. Halleluiah. Halleluiah. Kong ciah lam un pen lawmte in ah hong hong in ah, ei mi gupna thugen khat in, tua Isaiah a lian 6 sunga, a lian 6 a neu 8na hiam aw khat sunga, kei hong sawl in, kei va pai ning a cih pen Jesu hi ci-in hong gen ahi ve maw. Thangah zong tampi tamte a taktak a tua pen Jesu hi lo hi ei, na sim vo. A context limta sin leute, Isaiah pen heavenly court ci Mangpau in maw, heavenly court house ah, vantung thukhenna innpi sungah amah meeting sungah va lut ahi ve Isaiah. Kamsangpa Isaiah va lut in, seraphim ten tua bangah a phat ziahziah laitak amah tua meeting sungah va pai kha in, tua laitakin Pasian kiang pan aw khat hong gingin, eite tang dingin kua pai ding, eite tang dingin kuan va gen ding a cih teh Isaiah Hezekiah in amah kudah in, kei va pai ning hi a ci ve. Jesu hi lo hi aw tua. Na theikhial kei vo, na sim kik vo. Context man lo. Zomi sungah Lai Siangtho pen ut ut a kilak kibalzan mang hi. Topan tua dan deih lo. Lai Siangtho sim un i cih pen kum khatin khatvei zawh dingah sim ding hi lo. Na sim sunsun uh na tel ding uh thupi hi. Halleluiah. Praise the Lord. Gupna thu khawng zong i sim sunsun, i tel mahmah ding thupi. Bang teng hong gum hiam? Bangci bangin Topan hong gum hiam ci i tel mahmah. Pasian in step khat hong koih nuam hi pawlpi. Halleluiah. Halleluiah. Praise the Lord. Jesu pen a kipai nadingin numei khempeuh zang loin nungak siangtho hong zong hi vantung mite. Praise the Lord. Jesu hong suah ding ciang zong kumpi inn a suak le kilawm hi. Mihau inn hoih mahmah suak le kilawm hi. Hotel hoih mahmah suak hen la, zato hoih mahmah suak le kilawm napi Topa suak lo hi. I gen takteh mun nei lo ahih manin ci, Lai Siangtho tua mun nei lo a gen pen bang pen gen hiam cih leh, mihing tapa a khengak nading a cih pen a pai kawikawina inn nei lo a genna hi. A suahna gen hi lo hi aw. A suah nading na mun nangawn teel hi. Kumpi inn a et takteh kumpi inn siangtho lo hi. Praise the Lord. Halleluiah. Mihau inn a ki-et takteh Pasian thu gen nai kei vo. Mi sunglutte nangawn in mihaute sungah sunglut thei lo ci mawk hi. Bang hang? Salua, lunggulhna, deihna le huaihamna le uangtatna tam lua hi ciah a sungah mihing nangawn om thei lo, Pasian gen thadah. Tunin tua khempeuh i paihkhiat kul hi. Sum deih luatnate paikhia dih hiam? Hauhnop luatnate paikhia dih hiam? Pil nop luatna, minthan nop luatna, hoih, mite mai-ah a hoih penah i om nop luatnate paikhia dih hiam? Topa in a hoih bek ciangin hong koih hen ci-a Pasian mai-ah kiniamkhiat takah Topa deihna i zuih ding thupi hi. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Mun khat pohpoh a kizon ciangin vantung mite in a siangtho pen mun ci-in a muh uh pen, mi in a up kei le phamawh kei. Topa i hong lahset ahih manin hangtak i gen ngam hi. Pasian in siangtho pen ei a cihna man, bawngkuang, bawngbuk sung pen bangmah mawhna kibawl ngei lo hi tua teng. Praise the Lord. Bangmah mawhna om ngei lo hi tua tengah. Mi thahna zong om ngei lo. Numei paktatna zong om ngei lo. Guktatna zong om ngei lo tua tengah. A kipia bek a nek bawng ahi ve. Bawngbuk sung a siangtho pen leitung nangawn hong sik ding takteh, hong suahkhiat ding takteh a siangtho pen mun Jesu in hong teel. Tua Jesu a siangtho mahmah mun hong teel pa in hong pai ding pa pen siangtho ahi maw ci lai hi. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Tua a siangtho Pasian phat ni. Khut beng awng ziahziah dih a. Woo! Halleluiah. Hih pen Topa in limpha tak tampi tak om e, hong gengen lai ning. Ngak siangtho lua in Jesu in bang ci hiam? Amah pen siangtho ahi aw. Amah pen note lakah hong huh ding pa ahi ci ngiat hi. Praise the Lord. Halleluiah. Jesu nangawn a nau kipai nading numei a siangtho pen teel hi. Mary pen pasal tawh lumkhawm lo cih ciang bekah i thei. Tua dan hi maimai lo hi Mazi a pen. Mazi i cih pen a tangthu, Roman Catholic te bangin a tangthu a guipin a tu takteh sim leng bang nak hoih lua hi. Zahtak loh theih loh hi mawk hi tua nu pen. A neu limlim a pianzia ngiat pen nu le pa thumang ci mawk hi. Vengkim vengpamte in a pahtak hi lai hi. A paipaina mite nu aw, hih nu thupi mah si, naupang no khat din, numei no khat din thupi si a cih ci mawk hi. Jesu in tuate teel hi. Halleluiah. Jesu in mi khempeuh it e, Pasian in mi khempeuh it. Ahi hang a special deuh na ut leh tua thupi hi. Ei a special la ut veve. Ahi hang ei ut tak khat a ki-om nuam hi. Topan thupi a sakte thupi sa ding hi hang. Topan hoih a sakte hoih sa ding hi hang. Tuma kum nih lai-in Topa hong hopihna khat pen bang hiam cih leh, Pasian kammal khempeuh na sanzawh dingin hanciam in, hi lian. 14 kumin gupna kitan thei lo, hangsan taka online ah a genpa ka hi ve. Tua lai-a ka gen, tua lai-a ka gen, gupna thu kitan thei lo cih ka gen, tua thu khempeuh, tua idea, tua philosophy, ahih kei leh tua theory pen kizangin tuhun ciang nakpi tak khangnote nak gen mahmah hi. Ka kisik pawlkhat om hi. A man lo hi lo napi-in, tua pen Topa nang gen ding kei ci mawk hi. Nidangin Pasian aw tua pen zang hi lo hi. Nang gen ding ahih leh ka lungdamna thu gen ding cihna, kong vaikhakte bang hiam cih na gen ding bek hi. Lai Siangtho ka sim takteh ka sanzawh loh nak tam lua hi. Mate a lian 25 bang tuni ciang dong san haksa lai hi. Nungak siangtho, nungak ngate, nungak sawmte, nga pen siangtho, nga pen a siangtho lo suak mawk hi. Bangci bang? Ngate nungak pil nga ci se hi. A taktakin Lai Siangtho dangte ah, translate te ah, siangtho nungak ci ngiat hi. Praise the Lord. Tuate pen nungak a gen takteh thu um mite a gen ahi aw. Sang zo vet lo hi, tuni ciang hamsa sa hi. Mangmuhna na sim ve uh a, ka sanzawh loh nak tam lua hi. Vot la vot lo, sa lah sa loin om kei un. A lum milhmelh a na om uh leh ka kam pan kong siakhia ding hi. Tua pen thu um mite gen ahi aw Jesu in. Ka san ding haksa tuni ciang dong. Sang keng bel ci ngam keng. Ahi hang hamsa ka sak mahmah thu hi. Pawlpi sagihte tung a vaikhak thu le late khawng zong, Johan i cih pen kum 100 a nungta pa hi aw, Jesu nungzui. Jesu nungzui lakah a naupang pen Jesu a zuih in kum 20 pha nai lo ding hi ci mawk hi Johan. Jesu in naupang pen ahih manin ah Jesu gei-ah, Jesu khephung gei-ah, Jesu tungah kingamngamin pa bangin bawl hi Jesu man. Jesu in zong it phadiak lo, naupang bawl ta bawl ahih manin singlamteh tungah a sih ding takteh na nu limphatakin na kemin unau bangin hopih mawk hi. Halleluiah. Jesu i nu Mary pen Johan in kemin Efesa pawlpi ah pastor a sepin Johan in Jesu nu ompih hi. Tangthu ah om hi, tangthu sim leng. Kum thum le lang sung nungzuite a kihilh pen khantawn mang zen uh hi. Halleluiah. Halleluiah. Bang hang ka nuntakna kum 50 bang pha, kum 14 a piangthak ka hi ve. A kum a tam dan. Ahi hang Lai Siangtho zaza simsim napi zui mahmah lo, khat mahmah zong nuntakpih lo. Nuntakna a mawk napi banga kimang mawk ding hiam? Tunin Kha Siangtho in hong hopih ta hen. Tunin Kha Siangtho hong lawng ta hen. Tuate Kha Siangtho hong hopihna khat pen lamdang mahmah. Pasian thu na gen takteh na hoih loh khava nadingin thu gen lo ding hi teh ci mawk hi. Nang hoih lohna na khava nadingin thu gen thei lo ding hi mawk hi Pasian thu pen. Pasian itna khawng i gen takteh i tatsimna khawng om ahih ciangin tua cover zawh nading ciangin gen ngei lo ding Pasian itna. Pasian hong hehpihna khawng ei gamtat siat mana cover na lel dingah gen ngei lo ding. Topan tua pen deih ngiat lo hi. I u i nau khat peuh, a hoih lo khat peuh cover na lel dingah Pasian itna khawng gen ngei lo ding. Pasian itna pen hong cover, cover ta kei leh Topa itna pen nang gen lo, thum lo mi khempeuh zong a it Pasian hi. Satan nangawn zong Job Lai Siangtho sim un, vantungah kisuk leh kito leh hi. Topan hawlkhia dek lo hi. Tang le tahum kipawikhawm, tahum teng botkhia un, tang teng sit un kici lo hi. A nin posak un, a hun tun teh keiman a tang teng lakhia ning ci mawk hi. Praise the Lord. Pasian kammal peuhmah ei aituam zattang zanga zang lo ding. Thuciam thukham suah om ngiat hi. Pasian min na zangkhai ngaihsut kei un ci ngiat hi. Halleluiah. Halleluiah. Hih Pasian thu le la khempeuh pen Kha Siangtho humop kici hi Lai Siangtho sungah. Hih Kha Siangtho humop Lai Siangtho pen a vekpi-a i san theih masiah Kha Siangtho tawh kilai-a i san kul hi. Praise the Lord. Halleluiah. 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 Tua ahih manin Jesu in thu um mite gifts, kha thupha hong pia lo hi. Gupna na san uh leh no a ding hi. Kha thupha pen Kha Siangtho hong pai ciang na ngak un ci mawk hi. Efesa sunga pawlpi a dingin a piak nam li om in, tuate pen thupi mahmah in pawlpi sungah kizang in, ahi hang a dang a piakte pen Korintu pawlpite kiangah Paul in gen hi. Kha thuphate, cina damsaknate, na lamdang bawlnate, a sia a pha khentel theihnate, na khempeuh, na khempeuh kha thupha pen Jesu in hong pia loin Kha Siangtho in hong pia hi aw. Tuni i nuntakna khempeuh kua hong piak hiam cih leh Jesu hi nawn lo hi, Kha Siangtho hong piak hi ta hi. I governor pa hong piak hi ta hi. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Tua governor pa i thukimpih lohpi-in Pasian gam sunga kantenga tamai wayama vante kila thei lo hi. Na lak leh a gu ci hi. Amen. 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 A cite tungah tua thupha tung ta hen. Bang hang hiam cih leh maw, Kha Siangtho pen a thupit dan, hih Kha Siangtho in hun nunungah na a sep takteh mawk sep tuan peuhmah lo. Tun gen kik leng, kha khanlawhna pen bang hang piang? Limpha takin mi etdan thei keng, kei etdan lian, bangteng lai ki-at a, bangteng lai kisuang hiam? Hih lian a bek campus ah. Praise the Lord. Bang hi peuhmah hiam, hihte upna bang hiam a bulphuh? Hih lian hi. Na up kei leh va pai un tun. Google khawngah search leuteh, mi tansi biakinn sung lut dinga, kha khanlawhna sung lut dinga tansina munah a pawlpi mite in bang lai thau hiam, bang a lan thau hiam cih leh repent ci ngiat hi. Na mawhna khempeuh pan kisik kik un. Holiness unto the Lord ci ngiat. Nam nih pen suang linlian pawlpi mite in mi tansite mai paipih kawikawi mawk hi. Pasian mai-ah siangtho nuntak nungta un ci ngiat mawk hi. Halleluiah. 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 Praise the Lord. Daniel-te zong tua hi, amau hanciam. Paul in zong a nungzuipa, a tabehpa Timothy kiangah, nang zong tua mah bangin na hanciam in ci mawk hi. Hanciam kul hi ei tua. Gupna pen hanciam kul lo, upna tawh kila hi. Gupna thu tawm khat hong gen ning ei. A kitel mahmah, a kician mahmah dingin. Jesu in hong gum i cih ziau pen bang hong gum hi mawk hiam? Adam le Eva ten Pasian thu mang loin, amau thu zong hi tuan lo, dawimangpa thu man takteh Pasian in kei tawh kigamla uh ci hi. Pasian tawh kigamla in, Tua pen Pasian heh ci mawk hi. Pasian heh lua cia lungtangah Pasian lungkim thei lo. Tua ahih manin Jesu singlamteh ma ciangciang a si khempeuh mi siangtho, Judah mi hi taleh, Judah lo mi hi taleh, tua teng khempeuh kuamah vantung pai om lo a si uh takteh, leinuai-ah khawlmun nuam khatah tua tengah Jesu ngakin teeltuamte ci ngiat ahi aw. Pasian in teeltuam ngiat a mi ding. Tua teeltuamte in ngak, bang hang Jesu hong pai nai lo. Ei hileh Jesu hong pai khin. Halleluiah. Hong pai khin a sepsa i up cianga gupna ngah, tua pen koi pan gupna ngah? Pasian in mawh nawn kei uh ci ei hong ci ahi ve. Halleluiah. Nidangin Adam mawhna thei peuhmah nawn keng, a suan a khakte tung om nawn kei ci ahi ve. Leitung bei dong om kei a ci ve Pasian in. Hebru sung gen ngiat hi. A lian 8na sungah phawkin zong ka nei nawn kei ci mawk hi. Halleluiah. Ahi hang Kha Siangtho in bang ci leuleu? Tulaitak kua om ahi tengah? Leitungah kua om ahi? Kilana hia? Kha Siangtho om hi. Kha Siangtho in bang deih ahi? Sianthona deih hi. Tua sianthona pen tua leh zu dawn lo ding, zatep lo ding, nu le pa mawhna bawl lo ding, guta lo ding, tua dan ci hi hang. Sianthona taktak pen lungsim pan kipan ci hi. Halleluiah. Na lungsim na sianthosak kul hi. A kawi nono na neih loh ding thupi hi. Pasian mai-ah a kawi khak leh Topan tua a kawi lungsim pen nuamsa in a tungah taltuan thei lo hi. Kha Siangtho pen tua bang nasem hi lo hi. Kha Siangtho pen i lungsim a siangtho takteh i lungsim hong lawng pan hi. Tua hong lawn takteh kiom thei lo, nu aw, Topa in hihte deih hin, deih lo hin cih kithei pan hi. Tua ma-in upna tawh i ciang kingah lo hi. A Kha Siangtho pen hong lah kei leh hoih le hoih lo nangawn ken thei lo hi hang ei. Halleluiah. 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 I lungsim hi ka gen nop, i lungsim. I lungsim siangsak pauh leng hih sungah na sem thei lua hi. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Na innkuan sungah na hong sem ding, na lungsim a sian leh. Na lungsim a sian nak leh na nasepna Topa na hong sem ding. Na om omna Topa na hong sem, na lungsim a sian leh. Tua i lungsim siatna tungtawn Kha Siangtho na sem thei. Tua teng pan Kha Siangtho, oho, hih teng hi lo maw ka mun ci ding. Tua pan amah hong kipei po leh mi tampi hong khel ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua khutbetsa in a Kha Siangtho muak ziazia ni. Halleluiah. Dena i gen mah bangin leitung bupah i theih pak dingin ah biakinn lianpipi, pawlpi lianpi tam mahmah, worship zong hoih thei mahmah, smart thei mahmah, vam thei mahmah. Pawlkhat bang meikhu bang lengsak kei in maw? A guitar tumte bang nidang lai-a rockerte mahmah bang kei ta. Design hoih nono. Ahi hang Kha Siangtho tawh pai a. Ei zong hiai tawn dian kei ve. Ahi hang maw, i tel dingah 19 kum i kha pawi in Topa Kha Siangtho nakpi tak na sem hi. I khuazang Zomi bup sia tampi takin hong hopih khin ahi ve, tua tawh kisai. Lamdang mahmah ci lo hia, Sia Dawng Kim, na kha pawi uh ah hong ci. Tua pen i siapite hi aw. Lok zo hi tua in. Tua pen tomno khat Kha Siangtho na hong sep ziau bek hi. I nuntakna tungtawnin i khan sungah Topa Kha Siangtho ei na hong sem mawk, bang cih nawn mawk ding. Leitung i lawh kul hi. Halleluiah. Praise the Lord. Halleluiah. Leitung bupin phat USA gam ah pawlpi lian, Tulsa zong pawlpi lian tampi tak om hi, Mangkangte. Style nono, Pasian thu kigen hoih thei mahmah, mi zong lawp thei mahmah, a 10000, a 10000 a nei zong pawlpi om ta hi. Ahi hang Kha Siangtho in koi teng teel ei a? Kha Siangtho in koi teng teel ei a? You just see it. You just saw it. Na mu ziau ve. I kigengen zong haivai kik zeze. I mu ziau ve, koi teng a na sem ei a? Pawlkhatte in tua kha khanlawhna a thugen kua i tam maw? Thugen laitak kha khanlawhna om lo, tua tengah a lai na sim un. Om lo. Hun mantak cianga khangnote nih le thum kikaikhawmin a biakinn cingpa kiangah ko hi tengah Pasian phat nuam lai ung, hong hehpih in, a cih takteh, aw, hi ve ua, tomno khat i a sak leh amau kha sung kap ziahziah, Topa kiang mawhna uh kisik. Kha khanlawhna i cih pen mawhna kisikna pa hi aw. Mawhna kisikna pa hi. Khanlawhna om nak leh mawh khanlawh ci bang lo hi bel, i dian ngeingai le khanglo ci, tua dan hi lo. I mawhna i kisik ciang kha khanlawhna i pan hi aw. Khanlawhna i cih tua hi ve. Tua bang ahih takteh pawlkhat in na en simin a muh takteh a vekpi kikaikhawm in zan khuavak tua tengah na lum mang ta. A mawhna uh kisik, nu vaw Topa, kei tua dan Pasian in i mawhna hong hilh hi, tua Kha Siangtho in. Halleluiah. Khat veivei i mawhna nangawn kithawng kim in ka mawhna nangawn thei lo hi, Topa in hong hilh kei leh. Ka khialh lam nangawn kithei lo hi. Pasian nangawn ahi lo lo a ka muh hun zong tampi tak om hi. Topa mite ciang thupha piak kei ciang bang ci a, tua nangawn Topa Kha Siangtho in deih vet lo hi. Nang pen mi hi lo, nang pen nang hi te hi mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. En bel, ka zi pen mi tawh tehkak leng deih lo, tua ciang bek kithei hi. Kha Siangtho in nang pen mi tawh na kitehkak ding deih vet lo. Nang pen nang ding hong bawl hi, thawngkim pen thawngkim dia bawl hi. Halleluiah. Ka lungkim takteh Kha Siangtho lungkim pan hi. Halleluiah. Kilimphat mahmah, kizong, thu zong kingen ziahziah napi in bang hang tua munah va khangno sese hiam? Ngaihsutna tampi hong leng lian hi kei tung pan. Topa, bang hi mawk hiam? Pasian in a kammal tungtawn in hong hopih ciang tel pan hi. Jesu nangawn in a nau kipai nading, a om nading, kha kua sung a om nading pen a siangtho mun tel a, tua takteh a suahkhiat ding takteh lei a sikna mun ding a masa pen koi teng tel hiam cih leh a siangtho pen mun mah tel hi. Tunin Kha Siangtho pen Jesu in a siangtho mahmah hi aw ci-in nungzuite kiang message hi. Limpha takin na kemsiam un maw ci mawk hi. Halleluiah. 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 Tua Kha Siangtho eite lakah om a, i ut nak leh tua Kha Siangtho eite hong puah thei hi. Amen. Tua hi leh ei e le khanglo thei lo maw? Tua numei nungakno li le nga lel kha khanlawhna pan thakhat thu in USA gambup kizen leitung mong dongah khanlawhna piang zen hi. Manlang lua mahmah hi. Tunin tua khanlawhna hi ve kisap. Thu le la hoih hi lo kisap. Pilna, siamna, hoihna, phatna hi lo. Bangmah hi lo. Tua Kha Siangtho bek hi kisap. Tua i neih nak leh nang a man hi ta, na nuntakna kilumlet hi ta. Mipil misiam cih khawng nang a ding awlmawh huai lo. Amau pilna khat zong ne lo ding hi teh. Amau hauhna khat zong ne lo ding hi teh. Awlmawh nawn ken, om khinkhian lel in nang. Na ei aw, na kuan na paw kuan lingling lel in. Topa tawh kizom in. Nipi ni kikhop khawng zong pawlkhatte tapidawte i khialh pen, Nipi ni pen kal khat sung, ni guk sung no a liam a bai a va om dingin a va vak thap ding. Pawlkhat bang khe kitan kha sungah, pawlkhat bang kha sungah a khut kitan, pawlkhat a mit khawng na taw, ta pen biakinn pen zato kahna dan khat a gen tam mahmah hi tapidawte. Biakinn zato kah nai lo hi aw. Biakinn zato kah nai lo. Hih biakbuk pen Pasian kiang thungetna le biakpiakna hi ve. A bia ding a hong pai na ve. Na biak nak le tuate pen a lulu a dam dih lel. Kuamah awlmawh zang lo. Nu, biakinn pai po leng ka siate uh in ah tua ci gen den kei ko. Hua, hua siate bang lo in ah hong zol bawl lo. Nang a kizol nam dih lo. Zomi tapidaw a tamte pen kum 50 bang a pianthak khit hang, a pianthakna thu bek a za nuam pawlkhat om ahi ve. Pianthakna thu, gupna thu bek ngen vo. Khangto nuam vet lo. Biakinn pai, tek kei khamul bang kang kei ta, nawi tep pepa. Tua pen kha sungah kinaupang lua, kinaupang lua hi. Khantoh sawm ding hi hang, halleluiah. Halleluiah. An ham nadinga saguh khawng kheuh ding hi hang. Tua ciangin mite a ding na kisem zo pan ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Nipi sim pai, nu vo Jesu gupkhiatna tuam dang deuh si nipi sim. Khantoh hun ta hi. Nang hong gum khin, hong tan khin, piangthak nai leh nang hangin mi bangzah noptawmna ngah hiam? Nang hangin mi bangzah kikhel hiam? Kikhel i cih takteh pawlkhatte in i hoihna mite in hong muh leh kikhel ding hi lo hi. Kha Siangtho i sungah om takteh mi khel zo pan hi. Halleluiah. Praise the Lord. Halleluiah. Praise the Lord. Tate a tawpna bang gen nuam ka hiam cih leh, tua kong gente Lai Siangtho sung om hi ve maw, a mawk gen hong sak khak uh leh. Mate, Marku, Luka, Johan, Sawltakte tangthu ah Mangmuhna dongah om ahi. Mangmuhna bang pawlkhatte in sim leh lau a cia sim nuam lo. Mangmuhna simte in thupha ngah ci ngiat a Mangmuhna lai-ah. Tua pen na nuntakpih ding ahi ve. Praise the Lord. A tawpna bang gen nuam ka hiam cih leh, a tawpna ka ciang sau thei kha ding hi. Tuni pen ka sermon ding zang nawn lo ka hih manin Kha Siangtho in ka lungsimah a suak bangbang gen hi tang maw. USA gambup pen a sia ding hong bang hi, nungkum lam bang maw. Bek tham lo bang hi, bang tunai bang om ahi khanlawhna a ma in ah. Gal bel ei gam sungah piang nai lo ci maw, USA gamah bang om ahi, a ki-en mahmah pen football. Ahi a leh tua pen bang kici ahi, Super Bowl. Ahi a leh tua Super Bowl USA gambup in biakinn khak liangah a en ahi aw. Zezen a nak thupi sak dan uh. Biakinn tua ei dana a neu pawlkhatte bah khak liangah a en uh. Super Bowl thupi sa lua, tua tenga half time show a cih ah a lamten bangci lam? Dawi biakna lam a lam mawk uh hi ve. Tapidaw i siapi tampi takte kha kunin dah mahmah nu aw, Topan cik ciangin i pu i pate in hih gam pen Pasian ki-upna gam ding, Pasian kibiakna gam ding ci-a sat hi lo maw? Cin i siapi tampi tak, Mangkang siapi tampi tak khitui luangin amau a biakinn uh a gen hi. Bang hang muhnop i sak mahmah khat pen dawi biakna nei mawk uh hiam? Dawi biakna lam a lam in ah dawi biakna hi mai e. A vekpi a ki khawng thuah in maw, hih ziahziah, worship bawl ziahziah uh e dawi Satan. I theih loh hang tapidaw a um mahmahte na sa lo mahmah. Cik ciangin i gam a sia tam maw? Cik ciang i gam a sia tam maw? Tua bek tham lo, Hollywood hong om lai. Bang award ahi? Grammy Award mate. Tua tengah bang kihi ahi? Hei, Satan hong worship leuleu mawk uh hi ve. Tua ciang mi khempeuh in na sa luat nu aw, i gam bel a man taktak hi maw? USA gam pen Lai Siangtho sungah a om lo hang Gentile te i Israel gam a kici ahi aw i teng, USA gam. Tua i theih ding. Judah te i gam pen, Israel gam pen, wah, Israel i ci hi. Ahi hang Gentile mi khempeuh te i Israel gam a kici pen USA hi a kici hel ahi aw. Pasian in Israel te zong thu a man lohte sat ahih takteh ei zong hong sat ngawnngawn ci ei maw ci-in ah i siapi tampi takin genin. Ahi hang Pasian maipha a zong numeino li le nga lungsim siangtho takin Topa mai-ah kisikin gam a dingin thu hong nget uh takteh Kha Siangtho tua pan hong kipan mawk hi. Halleluiah. Tua in bang hong phawksak a, Topan bang hong gen hiam cih leh, Israel mite a vekpi un siamang khinin Pasian deih loin a gamtat uh a, dawi bia-in a vekpi un milim bia ngeingai. Tua lian takteh Elijah aw, khat bekbek Pasian maipha a zongpa Elijah hong pai aw. Ka mite hih bang zezen. Tun hihte pen God ni ta in. Elijah hong pai ta Pasian kiangah, pai inla kibu o. Kialpi tungsak ding, an pia lo ding, hi lian hi. Tua pen Topa in, Elijah, nang cih dandan hi ta hen o. A thu um mi khat bekbek, khat bekbek hang ahi aw. Mi tam kisam lo. Pasian maipha zong siangtho nuntakna lungsim nei ngiat a, Topa zong Elijah, Topa samkhia in, gamlakah kibu in, thu ngenin Topa guah zusak kei o. Kum 3 le a lang sung guah zu lo mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ciangin Ahab kumpipa, mite kial lua, dah lua in, i Pasian mipa koi a om hiam, hong zong uh hi. Tua ciangin Elijah in thu hong nget takteh guah hong zu kik mawk hi. Tunin Pasian maipha mu khat le nih i om kul hi. Tua loin innkuan sung khangto lo ding hi. Amen. Amen. Tua loin pawlpi khangto lo ding hi. Pawlpi khangto i cih pen a mi tam venvan hi lo hi aw. Topa ompihna gen ka hi aw. A om sunsun i kikhel ding thupi hi. A om sunsun Pasian tawh i kilem ding thupi hi. Israel mite sia lua-in mangbang kei-in dawi bia-in a mang uh takteh Jephthah Topa in lam sangin tagah a om a, lam sangin Israel mite honkhia dingin zangin Topa kiangah kiciamin Topa gualzo in ka ciah leh ka inn pan hong pusuak masa penpen nang hong pia ning ei meihal biakpiakna. Gualzo in a ciah takteh a tanu hong pai-in hong lam keukeu maw ka tanu. Nu aw ka tanu aw hong bawlsia taktak ci ei maw? Na pa hong gawtsam ci ei maw? Bang hi a pa hong gen ve. Pasian kiang ka kiciam tua bang tua bangin. Pasian kiang na kiciam leh bawl o pa aw na kiciam bangin hi. A pa ta uh a meihal biakpiakna kipia uh hi zen hi. Tua zah dongah mite in Pasian na um hi. Halleluiah. Na kihta hi siang gen leng. Topa tua zah na kihta hi. Tua pen thuciam lui hi ci kha ken. Zan ni tuni a tawntung a kikhel lo Pasian hi a ci pa hi. Halleluiah. Halleluiah. Praise the Lord. Hehpihna nuai-ah i om manin i khial hang hong kitawsat pahpah lo hi. Tua pen hehpihna kici hi. Ahi hang thukhen ni hun khat om ding hi ci. Paul i gen hi. Peter i gen hi. Israel mite tua bangin a siat ding ta in Pasian in it ahih manin a mite manin honkhia liahliah, honkhia liahliah. Tun zong USA gam buppi a sia tawh kibat hang Topa in a kha mei hong tawhkuang kik in hong honkhia kik in. Halleluiah. Tapidawte kilum suah zo hiam? Tapidawte kilum suah zo hiam? Tua pen Pasian itna kici in, tua Pasian itna pen koi-ah luang thei hiam cih leh lungsim siangthote sung pan hong luangkhia hi. Tunin tua ni Topa in hong deih ngiat hi. Kal khat suanto dih hiam? Gup ngah khin na hih leh kal khat hong suanto in. Praise the Lord. Halleluiah. I ngaihsutnate sangkhan dih hiam? Praise the Lord. Gup ngah nai lo bangin thu kigengen nawn lo dih a, tun pen gup ngah khin manin taidan lam siauhdan kampau khuahekzia, omzia khawlzia kihilh kul hi ta hi. Praise the Lord. Tua mah bangin pawlpi sungah nidangin sia ei i cihte zong, halleluiah, Topa angvanna tua Kha Siangtho hong om kik takteh hong tawhkuang kikin mi tampi hong khel ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Khangnote zong khel ta hi. Tua pen Pasian hehpihna kici hi. Tua Pasian hehpihna pen siangtho lungsim panin hong luangkhia hi. Tua pen eite a dawhte bek hi hang. Tunin i deih ahih leh Topa hehpihna pen na sung panin hong luang leh a ut hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Praise the Lord. Tua ahih manin tuni-in Topa kha sam dih hang. Kha Siangtho hong pai in cih sa dih. Topa kha sam nuam a kiap nuam teng pai un. Ura ka shikara mama.